Ket mo kaskas agkita kami kan Vera. Wow! Sana all, boss! Talagang sa akin di napuntahan kayo iti pana ni Cupido. Ay na, sasawamot ang kwan. Aklunam gid din, boss. Agayat ka kanbera niya. Sige. Tila sasawam. Oo, agpasumat. Hello anak, kumusta ka? Nasayat man. Ada ka di madamag dita? Ningamin Reno, imay dito hindi kalman. At tapay insangpot na grocery items. Anya? Apay ka no? Dahil tangarun ti pagsidaawak. Kunana, ragsak na kano ti umay dito'y balay. Umay to kanumanen. Anya nga tati plano na. Apay amat mapandita. Diyak maawatan. Kinumusta na kamot. Anya man dahi nga raramidan ni Reno? No siya ka amang panunot. Agkurso na dakan kanirino. Anya? Wan anak. Sige. Ang mga madisturbo ka. Kastan, kataganad ka dita. Bye. Saan nga aramidin ni Reno dayjay? No saan nga agayat ken Vera? Adda makita ka karkar na iti panagpada ti unag ti mansyon kan ti may sakad sa aran ti hotel. Anya? Kunak no, naikatan day tayo iti panunot mo. Tay kunakon, adu ti magatang akas iti ibagbagam. Ngam ti pan nakaurnos ti amin ti kahit ko asawan. At dalagi ti pa kay naigan ti amin. Aday taka manan ako nak. No jak agbitot, adda na isang sangayan arik nam kiniri mo. Ure adda. Ta saan mo ti na mabalin? Kaya rigan min ti langit kan daga. Kunakon kat. Saan kang agtaktak iti oras no awan ti makagapo? Kaya't ko lang matamamuan. Ay nga, nataarday jay arino? Wan nga rod. Mistiso Espanyol ka no? No Espanyol ang negosyante, bak na nga rod. Iso anas daaw iti nangag na nga intud ko ti sweldo ka da mami. Saan nga rod ang nakakaskas daaw no apay ako nam akayat na makita ti kabibiyag ti marigrigat. Apalan na tinakita na ragsak mi asa nga pamilya. Mawata kon. Ragsak ti sapsapulan na. Wano, pudno apa nagayat? Kasta mo tinadlaw ko. Ngam kadagiti Espanyol, kat mabalin at ibaba iti mangipakita iti motibo, tapno maadaan da iti relasyon. Ngam Pilipina ang kanya sa anak ng Espanyol. Si Kamat, seryoso ka manan. Boss, ada ka di pa nyo ita? Apay adamagam. Saan ka di akanayo nakarumwar? Ita lang namin makita ka saan kayo pa nakasukat. Katnay, medyo aldawin. Ha? Ay, pampanunutak noon niya ti umuna papanak. Boss, itaman pa'y. Itaman pa iti. Panunutin nyo pa nga umuna no anya ti aramidin nyo? Panunutak ngamin no kaano ang mapanak ijay Dubai. Wow, adaawag na. Ni sir. Isuti mga awak. Wow, sungbata ka dagos na. Si Kapay ti excited. Manlangan. Hello, Sir Reno? Kumusta kan? Kumusta ti baro at trabaho? Okay, mat, sir. Nasayat no kasta? Mabalin ka ti nga awisan kay ti Dina? Anya? Mabalin? Saan da kumarabakan, sir? Kasano nga awisan ta kiti dinner? Adak dito'y Dubai. Awa na kiti Pinas. Anya? Kan awisam ni Sol agayam mo. Kaya't ko ang mama mo. Pudno ka di, sir? Yes. At kikita tayo iti restaurant ti hotel ngayon mo kas clerk. For dinner. O sige, bye. Bye, sir. Anya ka no? Ni Sir Reno. Ag-dinner tayo ka ti restaurant ti hotel ngayon ta. Anya?
kahit nakakano amam-am mo. Adata na dagos dito apartment ta. Alas 3 ta nag-off. Kasano? Anya ti planom? Pampanunutat nga rod. Anya nga tati ginagaran ni Sir Reno dito sa Dubai. Duwala ang ti mabalin na rason. Imay siguro nagtur. Ano, si Katerinan tana. Anya kumamat aga po, asyak tirantahan na dito eh. In love jet tao ken ka. Anya, uy. Kasta ka dit kapatid ko nga takan ko na. Saan nga imposible? Gaputa, baknang. Saan ko nga ilibak? Adamat, nagrusi nga rignak ken ko na. Day tati may sarason no, apay nagpusigiak ng may dito eh. Mauray na ko namot, anasaya at hindi kasasaad ko itchay. Saan mamaliklikan? Tabak ng jet tao. Amok. Manipod pa idi. Amok asa anak amay karikan ko na. Isungarod alin ni klikak, babaan tiya ay ko dito eh. Ngam, apay nga may mat dito eh. Sorry, no naibayag tayo nag-uray, sir. Please, Reno Latan. Saan mo na siya ti boss mo, Vera? Ah, okay. Un kaya iso ni Sol. Sol, ni Sir Reno. Sir Reno. Hello sir. Hello, Sol? Reno Latan, please. Purman launay ti adanayod na sir. Okay. Kumusta kayon? Kumusta mati trabaho yu ditoy? So far so good mo sir. Ste Rino. Kat si ka, Vera? Awan mo ti parekot. Aday tati mino. Agpili kayon, tagorder tayon. Ah, okay. Kat da kayo. Adan order ko. Ngam, imbagak nga gigiddan nga iserve da. Giyaman ta pinatgam ti awis ko. Nagpasyar ta asaan ta kadwa ni Sol. Apay kit din nasaan. Amok man asaan ka nga garamit iti dakas. Saan kuntong aramidan dayta? Sa palilat ta ti bakna nga niya. Apay, Makapanlat tayo ti kayat napapanan. saan mat? Ngam adalang doan na patag agi nagarak ditoy. Uy, siguro. Ti girlfriend yo ya. Saan? Tinegosyo mi ditoy. Ay, ada negosyo yo ditoy? Adda. Napan ngamin ije London ti kabsat ko, amang imatmaton. Ket umay ko kitaan, tamang ano bye-bye ti tinalak na. Wow. Sikan, ti adot negosyo na. Saan mat? Pundar dagiti naganak kada kami. Naimbag man ta tinalag na kamot lang ti kapsat mo. Anak kurang ti panagtalik na kan ka ako nam. Wan nga rod. Nakita na ngamin ti idodor as ti intalak na negosyo ijay. Nga imatonak anang rugi iti adda ka katulungat. Ha? Hanggang pimanaw ka mat. Ay, sorry ah. Ngamin kat. Hanggang sana day tati kang runaan nga imayak ditoy. Di ka di girlfriend mo? Ada ka di dito eh? Saan ko pa'y akaayan ayat? Kan pudno nga adda ditoy. Uy, talaga lang ha. Kat si kaday ta, Vera. Anya? May sa ti kay papananti kinit daw ni Rino nga agpasyar da adwa ken Vera. Apa gusto launay. Tibak nang ken Vera agayin ko. Kat makunak anagasat unay ni Vera. Talaga kasta tigasat ti tao. Saan mo ama ibaga? Saan ka nga puraan ang mga klon kanyak, Vera? Ikan ka itinan anay apanawan, amang tingiting iti husto arik nam. Ibagakon kan katipod no. Saan ka kumaamang namnama kanyak? Ta saan ka may karikan ka? Vera, Langit kan daga ti kayarikan ta. Sikat ti langit kat siyak ti daga. ngam ti taga, isot ka batog ti langit. Ha? Kan, saan na day tati pagrukodak, Vera? Nakita kiti pamilyam,
Ti kinapatag ti panagpipinatag ti si bubukal a pamilya. Ket kasta ti kayat ko. Sana kwarta laang ti makaipay iti ragsak iti maysa a tao. Sigamat lang tinag ko na kanyak iti naminsan. Naragsak kayo. Iti baet ti kinano mo ti panagbiagyo. Ket saan ko mati kasasaad ta iti biag? Tiga po na adi nakaklunan. No adarik nam kanyak. Saan mo ko man naparigatan ti pagim? Okay. Ikan na kitinan anay apanawan namang tingiting iti dayta. Excuse me. Adaawag ni Mami. Hello, Mami? Pasensya na anak ko. Saan ko kumaiawag kang kahangam kasapulan? Ha? Apay, anya dayta? Anyat na pasama? Ay adim anak ko. Inyag mi iti ospital na na dengue. Kumusta ni ading ko? Nakapsot ngamin unay ti kabsat mo. Nayalisunan pa yan iti Dara. Ay, kasano nga rodan? Sige, kita no kasano. I-update na ko man. Wano, siyaklatan ti umawag. Dakkel ti parikot ko rin, ha? Ada ka no iti ospital ti kapsat ko, na dengue. Anya? Ket kumusta ka nung ti kasasaad na? Nayalisunan ka no ni ti Dara. Diyak ka muna niya teramidak. Anya nga Rodita? Agawid ka din iti Pinas? Ada trabaho. Kan nabiitak pa'y. Sandak lakit di apalubusan. Siyak ti makam mo. Anya? Amok ti aking kuka iti hotel. Ngayan nyo kensol. Ha? So, no kayat mo ti agawid. Siya kun ti makamo iti amin akasapulam. Anya? O sige. Siyak ti makamo iti plane ticket mo. Awagak lang ti gayam ko. Tano nabibiit ang may process. Ibok ka adakos. Ken aggid dantan nga agsubli iti Pilipinas. Anya? Mabit lang tawagak. Kalpasan na. Itulod ka iti pagnanaadan nyo konsol. Apay friend. Agimpaki ka matan, ti gamit mo. Anya tinapasama iti pa nagpasyeryo kin Rino. Imawag kami ni Mami. Grabe ka na ti kabsat ko. Ada di ospital. Masapon nga agawi dak. Kasano ti trabaho? Gayam ka no gayam ni Reno ti akin ko iti pagpapaayan ta a hotel. Anya? Hasta ti kunana. Reason to ti makaamoy ti panagawid ko. Kan agidan kami. Anya? Agure ka. Gayam na ti akin ko wenno. Kabsat na? Anya? Agyaman ang iti amin na kinaimbag mo iti gayam ko, Sir Rino. Pakay dayawan. Ken pakaragsaka kiti panang tulong ko ken Bera. Iti amin nakabalak. Oray saan mo nga klunan kanyak? Amok nga agayat ka kenkwana. Saan kun nga ilibakkan ka? Kinagpaiso na. Nagpudno akon ken kuana. Kunakon ka. Ken adapay sa baling nga ipudnok. Ket saan mo ko mga ibagbaga ken Bera. Anya dayta? Awan rum mga pagdanagam. Tanukas ka sa no? Agsublimot lang ni Bera ditoy. Wana, sapay la kamat, tasanda nga ikatan. Siya kun ti mga ibagbaga, asaan? Ngamin? Ku kami daytoy a hotel. Anya? Kumusta ang tirik nam? Pampanunot ti kapsat ko. Dakkel ti kaasi ti apo. Kasang ti gastusin mi. Saan mo't alibre amin nga hagas? Nangrunak at naalisunan ni ti Dara. Awan rum ba nga pagdanagang Bera? Siyak ti makamo iti bil ti kapsat mo. Ha? Nagdakal ti utang kon. Kasano pa'y makabayad ak? Sana day tati panunutam. Pakaragsakak daytoy. Ken saanak nga gurura iti supapak na. Rino? Ken saan mo't aga po iti daytoy. Ket mapilitan ka na mga klon iti ayat. Ngayon daton ko ken ka. Aklonat. Agayatak mat kan
Maamakak. Anya, Nagtaudak lang iti nakurapay a pamilya. Mga nusandak akayat dagiti naganakan ka. anya, Yak kaya ti masaktan. Amok asa anak amay kari, iti pamilyayon. tinasinaw nga ayat. Awan pilpilin na. Kansan ati kasasad iti biyag, ti pagibasaran. Ti kang runaan, ket ti ayat nga gubog iti puso. Oh, sa dino ti pagtarusan ta? Ija ospitalan. Oh, sige nga Rod. Ngam, dumagas ta pa'y amangan. No, damalabsan ta. Sige, pasensya ka na. Diretso ti biyahe ta. Naimbaglakid din tadaga ang lugan mo ngayon batid iti may sapas dak negosyo iti Manila. Wan, kandi nagpagdanagan. Sana pare ko ti biyahe. Sikat ti pampanunutag. Nadlaw ko asaan ka nakaturog iti eroplano. Talaga saan? Pampanunutek ti kapsat ko. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Da kami pailangan iti biyahe, ngagpailocos, friend. Kasta ka di? Wen, nag-stop over kami laang anangan kin Reno. Okay, anya nga ron tilugan nyo? Ti kutsena, imbati na gayam tilugan na iti pasdak negosyo da iti Manila. Ay, kasta gayan. Talaga abak nang da? Wen, day ta ti rason, adyak nangaklunan iti ayat na. Amangan no didakto kayat dagiti naganakan ko ana, agraman ti kapsat na. Anya? Ay, sus! Saan mo't nga isuda ti katinam? Adda kinirino dayta. No talaga may ayatan na ka? Ilaban na ti panagayat na kan ka. Naibaga naman kit di dayta. Iso nga rod, nga awan ti rason. Iso nga aklo namon. Sige, panunutek pa'y, intunal pa siguro ti parikot ko iti kabsat ko. Sige. Kumusta langan kini mamim? Wen, Kan didakton liplipatan, no kasaryo. anya? Sige friend. Bye! Bye! Agyaman at tadakan, anak. Kumusta ni ading ko? Agtali na at pailaan dito ospital. Ay, Reno Barok, nagkuyog kayo matkinbera. Nagkita kayo ka di abroad. Wananti, nagkita kami di Dubai. Aniya? Nairan na nagbakasyon na kijay. Kat iti hotel ang nagdagusak ti ayan na. Kasta. Wananti, Agyaman kami, Reno. wananti. Iso nga idin na sa una kanyak, tinapasama kiti kabsat na, tinulungak. nagdakalin ti utang ko kankwana ha. Sana day tati panunutang bera. Tinapatag ita, kiti pa nagimbag ti kabsat mo. Daman-damagat, iha. Anya dayta? Nagaram ka di kan ni Reno. Wen, ngam, saan ko pa sinugbatan? Ngamin kat... Aniya? Saan mo ka di ngay ayatan? Diyak kilibak. Sakbayan na panak iti abroad. Nakarik na ako niti ayat kankwana. Ngam dayta kat... Iso tinangidurong kanyak. Tapno umadayoak. Aniya? Sana ka maikarikan ko na. Baknang da. Iha. Ngam san ko nga mo. Adamat kaya marik na na kanyak. Kat, ijayan abroad tinangibagaan na. No, tarik nam kankwana. Anya pailaan ti rason. Panagkita kankwana kat nasingpat. Awan mat makunakan ko na. Talaga baknang da. Adot negosyo ta. Adda dito Pilipinas kan iti sa bali a pagilian. Kasta ka di. Kasta ti kinabaknang da. Saan matamadlaw? Tayo di may ijay lugar tayo. Kat saan ko anakita kan kwa natiin na pangato a tao.
Uwan. Imay, takayat na makita ti kasasaad tayo. No kasano ti panagbiag, ti napanglaw. Aniya? Nalaos ti apal na iti kinasaya ti linangan tayo sa nga pamilya. Dayjay kano ti awan kadakwada. Kumusta ti kabsat mo? Nasayatan. Mabalinan ti rumar inton bigat. Nasayat mo to kasta. Agparparikot ni mami. Amang nagkurang kano ti kwartami ay pagbayad iti ospital. Saan ka di nga imbagatan ka? Asya kundi makamu iti bill na dito ospital. Anya, ang... Please. Saan ka ngagkadkad? Ay, sige, agyaman nak. Amok nga ore pagkadkadak. Ipilit mo matlaan. Dagiti napatagkan ka. Napatagmatan kanyak, Vera. Ha? Ay ayatan ka. Katamok anaragsak to ti bangunan. Kan buklan ta pamilya. Ay, ayatan ka mat nga madadakkel atuban. Anya ti kabutang mo? Kasanoan ti pamilya? Amang ano saan da kaya ti kaskanyak amay kamang kada kayo? Biyag ko daytoy. Kat oray suda. Saan dak ang mabalin na biyangan iti pakasak ng ti puso? Ha? Please. Aklunam ko man tinruknoy kong ayat. Kat numanugot ka. Pagsasaritaan tayon, ti kasarta, iti kabitan na panawan. Ay, saan ka pa nga naklon? Kasarada ako saan ti bagbagam? Kasta ti kinapudnukan ka. Kat no si ti mapukaw ko. Samsam itak pa yun ti matay, Vera. Saan ko nga mo? No kasano nga agyaman kan makapagsubalik kan ka, Reno Barok. Si Kanti nakaakaam mo ni Tibil ti kabsat ni Vera. Saan nyo ko mapagdanagan dayta, mami? Ha? Palubusan da ko maamangawag kada kayo iti mami. Adda iti adayo ni mami. Kan saan ko una idaan na dinaan. Adda ti ayami, tinangay aywan kada kami. Kasta ka di. Nulabsan ti agsarita. Saan ko anarik na ti bara ti arakop ti inak. Reno Barok. Agayan ayat kaming kanbera, mami. Kasya kun ti mangibaga. No saan na pa yan naibaga kada kayo. Naibaganan kanyak dayta. No kasta nga rod. Palubusan ta ko maamangawag kada kayon iti mami. Uwan. Anya pa'y kumaarason ngagkadkada. Ket, agyaman at launay, tanay ka rin ni Vera iti ayat mo, Reno Barok. Sana kinabak ng ti pagrukodan ti ayat anasinaw, mami. Reno, Ngamkit di. Ti panagtaod iti kaunggan ti may sang agay ayat. Pudno ti imbaga ni Reno. Naistorya na kanyak dayta, hindi pailaan. Umapal, iti nakita na kinaragsak tayo sang kapamilya. Nga uray na numuti ka sa saad tayo. awanen ti makunak anak. Nasingpet ni Reno. Katamok, anaragsak to ti buklen nyo a pamilya. Sapay kumata maaklon nak ti pamilya na. Dita a makita no may laban ni Reno ti relasyon nyo. Nagkari. Awan kanot makatubngar iti kayat na apakasiknan ti puso na. Sa bagay, pudno ti kunana. Ket no dayta tinay kari agasat mo. Awan mabalin, anak. Hello, kumusta kan, Sol? Agyaman na ka nakaawag ka, ha? Anya? Sapsapulan nak ti boss? Damdamagan na, ano kaano akag subli. Ay, jak amo na makasubli akpay. Kuang amin. Kaya't ni Reno ngagkasar kamin.
Wen, thank you ha. Wen, namam to no ka ano. Agsasarita kami pay, kat ko na ni Reno. Sumangpet ka no, dagiti naganakan ko ana. Wen friend, iso nga ron nga nervyusa. Ang mga no saan akayat, dagiti naganakan ko ana. Ay, sapay lang kumaa. Saan ka ngagdanag? No bilang, ibagak to ni Reno, taipakada na ka iti kabsat na. Sige. Bye. Ay, Manila, kitin iso. Iso, ti excited. Sika ni Vera, iha. When, sir? Anya, sir. Papa, kunamon kanyak, iha. Ha? Napintas ka. Isumat lagayam asaanan nga agpabatubat ni Reno nga agkasar kayon. Sir, Papa? O, kasta ti kayat ko. Amom kadi ani Reno ti kakaisuna nga anak mi alalaki. Ha? Upat na ngagkakabsat. Ngem talo a babae ti kakabsat na. Awan na sasauna kanyak. Kinapudno na iha. Istrikto kami kankwana. Sinubok mi ang mga imaton iti negosyo dito'y Pilipinas. Tapno at napang biyag na iti buklan na pamilya. Kat nakita mi ti anak na. Ha? Kat amom ka di anak ko nana. Ken napanaknakan mi arimang ay ti birok ti hotel. Edi kadwanakan iti management ti hotel. Kasta ka di. Maniha. Kati ko na yo a plano yo. Okay. Saan kami alakped iti plano yo? Tila engen maangay akasartikura nga balayan. Ket da kamin ti makaammo iti amin. Ay, agyaman na klaunay abalayan. Para ka dagiti ubing dagitoy abalayan. Para iti kakaisuna nga anak miya lalaki. Abalayan? Ket itapay laeng amok asaan ang nagbidot ni Rino ang nagpili iti agbalin nga asawa na. Itapay lang, kablawan kan, friend. Agyamanak. Asino ti makaibaga amay sa multi-millionaire ti makagasat mo? Anya? Ay, oray ti dagtagayin na. Pulos, adyak ni namnama. Ti kunada nga rod, no para ken ka, agpaay ka. Siguro. Kat ikarkararag ko ti ragsak yung agasawa. Thank you. See you soon, friend. Sana bale. Nagkarimat ni Reno, nga iso ti makamoy ti boss mo. Iso ti mangipakadakin ka. Awan ka di tinasasaupay ni Rino? No anya talaga ti relasyon da iti boss ditoy? Awan man. Kasla ada mo ma. Uwan, ngam, saan mo ko mga ibagbagaken ko na nga adda na ibagak? Anya? Saan lang nga basta gayem ti relasyon da? Ngam kit di, agkabsat da. Anya? Ngam please saan mo nga ibagbaga asyak tinang ibaga? Okay? Okay. Bye! Nakaululoy magkahani. Ada ka di parikot? Awan. Ngam, nalpasan di kasarta. Ngam, kasnajak pa liapat yan. Ti? Di, kasta yung gasat ko. Anyan. Amom, kasta unay tiraksak ni Sol, agayam ko. Gaputan na pintas, tinagbanagan ti biyag ko. Iti laksi dagiti panubok adimtang iti biyag mi. Iti pupusay, day di amami. Saan lang asikat yung maragsakan, hani? Saan ko pulos matanam namahan? Amasarakak ti babae. Apang isagutak iti ayat, anasinaw. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat.
Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yung nga adal ren no inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.